Lafason ki later i ganny servi dan bann zil elwanye i merit dan en fason planifye e soutenab, zis parey dan bann zil pros. Gouvernman Sesel, an kolaborasyon avek Fon Global pour Lanvironnman, GEF, atraver UNDP, in konmans en proze pour devlop en plan lo lafason later i ganny servi pour sak zil elwanye. Sa pou ganny propoze avek piblik pour zot komanter e kontribisyon avan finalize. Sa bann plan i fer provizyon pour devlopman lenfrastriktir, osi byen ki bann zonn proteze lo sa bann zil e dan lanmer ki antour zot. Sa, avek bi promouvwar konservasyon e asire ki sa bann biodiversite i ganny servi dan en fason soutenab. Tousala i baze lo pli gran legzersis pour planifye zestyon soutenab lekosistenm ek bann aktivite asosye avek zot konservasyon. Bann plan litilizasyon later, oubyen sa ki nou apel land use plan, i ganny fer atraver en process, oubyen en prose. Sa i vedir premye baz, se kolekte lenformasyon lo teren. La bann teknisyen ki form par en komite en pe pli gro, i kolekte tou lenformasyon posib lo kwa ki pe deza arive lo sa bann zil, tou le kat sa bann zil. Zot vizit sa bann zil, zot regard en pti pe topografi, zot regard en pti pe biodiversite sa bann zil, e apre zot interview bann dimoun, administrater, bann dimoun ki interakte zil, bann travayer, ek bann lezot dimoun ki servi zil. E avek sa bann lenformasyon, zot fer sa ki nou apel en map preliminer. Sa map preliminer ki la in pare pour nou fer piblik diskit lo la e enspekte. Sa legzersis in konplete pour group Alphonse ek Saint François, Poivre, Desroches ek Farquhar, bann zil ki administre par Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC. IDC i en konpannyen parastatal ki apartyen 100% a gouvernman Sesel. An dot mo, i apartyen a pep Seselwa. E i en konpannyen ki'n ganny kree avek bi pour manage e zer bann zil elwanye nou pei e osi Silhouette ki tonm dan group zil pros. Nou misyon i pour asire ki annan devlopman sosyo-ekonomik nou bann zil, e tou an prenan kont, met an lavans proteksyon nou lanvironnman. So, IDC depi son legzistans, prensipalman, in fer kantite atraver proteksyon lanvironnman. Se pour sa rezon se ki ou war sa bann propozisyon, bann land use plan ki devan piblik la ozordi pour konsiltasyon, in dezir kantite met kare later towards proteksyon nou lanvironnman. Bann zil elwanye i en bibliotek biodiversite, lanvironnman teres as well ki marin, e a lavenir pour en pwen referans pour bann reserser anver kontinyasyon limanite. Nou osi, enn nou aktivite prensipal lo zil, se bann high yield, low impact tourism. E sa se bann tourism haut de gamme ki anmenn bokou reveni pour Sesel, me an kozan mwens lenpak lo nou lanvironnman. Sa i asire ki bann spin-offs ki sorti kot sa bann aktivite i kapab ed IDC ek son bann partener pour li kontinyen zer e manage bann lezot aktivite non profitab, tel parey resers, proteksyon lanvironnman, ki neseser pour nou kapab fulfill nou misyon. Nou osi konstate IDC ki nou bezwen en levantay aktivite ekonomik. Se pour sa rezon se ki sa bann plan i fer provizyon pour nou kapab fer bann lezot aktivite tel ki lagrikiltir, akwakiltir, zestyon plantasyon koko, pour asire ki dan lavenir nou annan en diversite dan nou reset ekonomik pour nou bann zil. Ozordi, nou vwar plan ki pe ganny propoze pour zil Desroches. Desroches i pli gran zil dan group Amirante e i annan en siperfisi 394 ektar. I trouve 230 kilomet sidwas ek Victoria, ki fer li zil dan group Amirante ki pli pros avek bann zil granitik Sesel. I asiz lo en din disab dan parti sides group Amirante, i antoure par delo tre profon. Ozordi, Desroches i renonmen pour son bann vila prive e osi son lotel ki ganny deservi par avyon IDC toulezour. Tourizm i aktivite prensipal sa zil e i deroul prensipalman otour Desroches Island Resort ki sitiye dan parti sides zil e i separe avek lezot aktivite par airstrip. Guest House IDC, an se moman, i en fasilite kat lasanm. Sa landrwa ek son zanviron, swa en siperfisi en pti pe plis ki 12 ektar later, in ganny idantifye konman potansyel pour lagrandisman guest house. 10.4 ektar later in ganny demarke pour lagrandisman vilaz IDC. Aktivite ek rezidans bann travayer IDC i santre dan sa landrwa isi apele Vilaz Kreol, ki konpri biro administrater zil, laboutik ek grann kaz ki servi konman en restoran. E zis lanmenm obor i rezidans bann travayer IDC. Anba sa plan ki pe ganny propoze, lakaz bann travayer pou ganny transfer lo en lot morso later. Sa plan i osi asire ki annan en zone ki separ akomodasyon avek bann lezot aktivite lo zil ki kapab en nwizans pour landrwa rezidansyel. Son main rezon i pour donn plis lespas, pour kree plis lespas otour grann kaz ki pou kapab fer plis fasilite pour lakominote e osi tou pour ed sa landrwa otour grann kaz pour ranforsi son rol konman en vilaz lo Desroches. Dezyenm lokasyon i deza egziste lo zil, i ti pe ganny servi par bann travayer konstriksyon ki ti lo zil tanporer pour fer renovasyon lotel ki an se moman i egziste lo Desroches. E sa landrwa i ideal pour bann travayer IDC ki pe fer maintenance lo zil e bann travayer ki dan manufacturing industry pour timber production. Tou bann devlopman lo Desroches i konekte avek sant tretman desarz pour anpes kontaminasyon delo potab. Sa plan i fer provizyon pour lagrandisman sa sant tretman desarz an ka sa i neseser. Zestyon salte solid i en aktivite ki bezwen ganny zere e enplimante byen atraver bann metod soutenab tel ki resiklaz e konpos. Lefet ki napa plas lo zil pour landfill. En letandi 2 ektar later in alors ganny rezerve pour bann aktivite zestyon salte. Desroches, an term lenfrastriktir, i enn bann zil elwanye ki pli devlope. Laplipar bann lenfrastriktir mazer in fini ganny etabli. Par egzanp, si nou pran runway, in fini ganny etabli, laplipar bann semen in fini ganny fer. E lo kote delo ek elektrisite osi, i vreman a en nivo eleve. Pour sa plan, nou pe fer provizyon ki si i annan logmantasyon lo kote popilasyon lo sa zil, lespas in ganny fer pour kapab ogmant kapasite bann lenfrastriktir. Sirtou lo kote prodiksyon elektrisite, lespas in ganny fer pour extend landrwa kot zenerater i egziste an se moman. Sa plan osi in pran an kont pour kapab fer provizyon pour bann lenerzi renouvlab, par egzanp pano soler. E se pour sa rezon ki ou pou war lo sa plan, i annan en lespas ki'n ganny endike prensipalman pour kapab met bann pano soler. Lagrikiltir ek lapes i de sekter avek bokou potansyel lo Desroches. I deza an aktivite ek serten lenfrastriktir lagrikiltir lo zil parey isi. Sa plan i pran konsiderasyon sa ek posibilite lagrandisman a lavenir. I met preski 6 ektar later pour prodiksyon agrikol ek 7.2 ektar pour elevaz zannimo tel ki koson, bef ek kabri pour soutenir Desroches li menm ek bann zil avwazinan e petet dan lavenir menm bann zil pros. I annan bann letid ki pe fer pour determin potansyel akwakiltir otour Desroches. Sa plan in fer provizyon teren akote bann aktivite elevaz pour bann fasilite lo later ki en tel aktivite pou bezwen an ka sa letid i vyab. Bann prodwi fer avek dibwa sed i en lot aktivite ekonomik enportan Desroches. I annan en plantasyon sed pros 9 ektar later ki pe fasilit sa an se moman. Plan i fer provizyon en lot morso later preski menm grander pour plis plantasyon sed. En letandi 5.3 ektar in ganny idantifye pros avek nouvo rezidans bann travayer IDC pour latelye travay dibwa ek lagrandisman sa aktivite a lavenir. En lot 2.6 ektar pour lezot fabrikasyon lo en pli pti lesel in ganny idantifye. Desroches, si ou le, son rises i plis lo kote marin, me osi lo kote teres i resevwar ase bokou bann lespes migratwar, zwazo, ki vini dan serten letan pandan lannen. Me osi, parey Alphonse e plizyer bann zil elwanye, i enn bann zil ki resevwar bokou tortidmer pandan lasezon turtle nesting. E i enportan osi pour note, se ki Desroches i annan en kantite bann sistenm gran siperfisi seagrass, ki tre enportan pour bann tortidmer e bann lezot lespes pwason e resif osi. I tre popiler avek bann aktivite plonze e lapes sportif, akoz i tre ris dan son karakteristik mannyer i ete. E osi pour bann mamifer, par egzanp bann balenn, ensidswit, ki frekant dan Amirant li menm, Daros, tou sa. Lendikasyon in montre ki sa i en area kot i ganny byen frekante par bann mamifer marin. Donk i tre, tre enportan pour nou proteze. E Desroches osi i enn bann sit, bann zil ki evantyelman i pran proteksyon as part of nou plan spasyal lamarin ki nou pe finalize a se moman la. Tou land use plan i ganny pas dan en seri konsiltasyon piblik. Nou montre zot model e plan ki pe ganny propoze pour bann dimoun kapab komant lo la e fer sizesyon e menm amannman. Nou pou met sa available kot minister isi pour bann dimoun kapab vin enspekte pour en peryod letan. Nou ava deside si pour en mwan oubyen de mwan, depan lo demann piblik. Sa plan i pou valid pour 10 an. Apre sa, i kapab ganny modifye tou le 5 an si neseser.